since. I don dey wet already. I like big gbola o. I fit swallow am. You see the egg? I dey lick am join. You dey lick the egg? Yes na. Make the kpeku scatter. Yes. E no dey useful again. E no dey useful. Make e scatter. Scatter am. I wan make e shift am. In short, do am as you like. You dey like big gbola? I dey like am die. Eh, my gbola big na. Na me dey even fear for you, make e no go scatter your kpeku. Abi make e scatter. You want Na that scatter gangan na I want. This is where life has gotten to. This is where we are finding ourselves today. That under 18 years old girl will be sitting by the poolside to bargain on how to sell her body. This is the life we are seeing ourselves today. Who is to be blamed? And some of them don't even think that this video will stay as long and as old as they will be in this life. Imagine when you want to get married and this kind of video surfaces. What will you explain to your husband? Or what will you explain to your family? And if you see some of these kind of videos, there are hidden cameras around. You will not even minimize what you are seeing on camera. You just open your mouth. Wow, wow, wow. Now they are talking about big gbola and all those things. Watch the video. Don't forget to drop your comments and advice for every other girl out there. I don dey wet already. I like big gbola o. I fit swallow am. You see the egg? I dey lick am join. You dey lick the egg? Yes na. Make the kpeku scatter. Yes. E no dey useful again. E no dey useful. Make e scatter. Scatter am. I wan make e shift am. In short, do am as you like. You dey like big gbola? I dey like am die. Eh, my gbola big na. Na me dey even fear for you, make e no go scatter your kpeku. Abi make e scatter. You want Na that scatter gangan na I want. I no fit wait o. Shey make we go now? How your gbola take be now? Shey make I show you, go like see am? I go like see am o. And babe, I dey fine. How you dey be? Sorry say I just come interrupt you. I just dey that side since. I just dey watch you. Just sit down here alone. Hope say everything dey alright. Yeah. Everything dey okay. The reason why I come meet you, at the same time I wan make we be friends, and at the same time I wan advertise business wey I dey do for you. Which kind business be that? And before then, wetin be your name? Lola Ray. Eh? Lola Ray. Lola Ray. Yes. I never hear that kind of name before. Yes, that's the name I use on TikTok. Okay, Lola Ray. Yeah. Okay, my name is Solomon. Solomon. Okay, you dey stay around? Yeah, I just stay around. Okay, me I just come around, just come catch cruise. I lodge here now. I just dey up since and everywhere just dey burn. I say make I just come chill. So I don swim finish sef since. I just see I been sit down there. I just say make I come meet you now, make we talk. Shey you get? Wetin dey there be say I wan advertise my business, as I tell you before now. The business wey I dey do be say e dey funny o, shey you get? You dey sell market? Not like say I dey sell market, I dey offer services. Oh. So I no know if you go dey interested. You get boyfriend? I don't really have a boyfriend though. I no really get sha. So be say you no really, is it that you get or you no get? I no really get. But okay, you get, but you no serious. Yes, exactly. I understand. Wetin I dey do be say I dey do hook up. You dey do hook up? Like, girls dey pay me money, I dey knack them. I think say na only girls dey do am now. You know say Nigeria, you just have to be lucrative o, because of where things don dey. And me, I get big gbola and shey you get all that kind thing. So. Okay. And the way I dey do my business be say the first one na free, na like testing. Shey you get? As I launch for here now, na free. Shey you get? You dey do promo? More like promo na, like to gather customers. So if I do you well, maybe the next one you fit call me. Shey you get? So, how far? How your gbola take be now? So make I show you, go like see am? I go like see am o. I dey see am small small from there sha. I My gbola long. Eh. Na you I go dey fear for, make I no go put am, make you no go scatter your kpekus. See, reason why I tell you say I no really get boyfriend, say that boy no dey satisfy me. No dey satisfy you? Yes. And I go like, as you come dey tell me like this, I don dey wet already. I dey like big gbola o. You dey like big gbola? I dey like am die. Eh, my gbola big na. Na me dey even fear for you, make you no go scatter your kpekus. Abi me scatter. You want make that scatter gangan na I want. Make the kpekus scatter? Yes. You no dey useful again? E no dey useful. Me scatter. Scatter am. I want me shift am. In short, do am as you like. Eh. I no know say boys dey do this kind thing o. Na wetin me I just start now. How long e dey last? Ah, I fit dey 8 hours. Na lie. I never see person wey dey dey 8 hours. Na lie, na lie, na lie. If I start with you, you go know say yes, something touch you. You go know, you go feel am. Shey you fit suck? Ha. You fit lick? You go think say na the school wey I go be that. You fit lick me well? Ha. I go the school, I learn am. The school of licking? Yeah. Like if you lick, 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 na the thing come outside, na shey you go swallow am abi you go rub am for your face? I fit swallow am. You see the egg, I dey lick am join. You dey lick the egg? Yes na. I no fit wait o. Shey make we go now? Yes na. Eh, yes, so see wetin go happen, eh? The room wey I lodge na 204. Okay. 204, so. Na for this place na I take lodge? I get na. Okay. I tell you say I just lodge and I dey bored now. I come down, say make I come dey. As I see you, my spirit just direct me to come meet you. Hope say no be only mouth you get. You sabi work. I sabi work. I no dey like who dey get only mouth wey no go reach there now, you no go fit do am. No now, if na my hustle now, if no be work wey I dey do, I no go come meet you here now. Na my work be that. Okay. Eh, na you I go dey fear for make you no go, because Before you go start the work, shey you don eat? Abi make I buy you food first? Ah, food dey, or you go order food. If you dey come up, help me order egusi and eba. Wetin you want on top? Turkey or Like goat meat now. Okay. You go order am for me. So that you go fit work well. Eh, then make dem give you, like, who no go fit satisfy me. Make dem give you Fearless and Action Bitter. Okay. Ah, that one go good o. Eh, Fearless. Then make dem, that small Action Bitter and Fearless. Eh, I go like make you come with that one too. Okay. Yeah, no. No problem. No worry, I go give you best experience of your life. Abi, as you dey see me sef gan, your body no dey do you. You dey shopping now, see everywhere now. My body just dey sweet me, eh? But as na outside we dey, person gats maintain his steeze. So you get. So na 204 now I dey. Okay. Yeah, na, eh?